الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Axinu o ri wo dersunŋa yawmal arba. Ke wara bultutu be. Araban kota. Nangemu safarun kaso a 24. Miladin cine 1444 sina bane. Miladi. Miladin cine 2000 a do sino 19. Kaso 13. Fo hijiriyan cine 1440 do sina bane. 40 do sina bane. Ken daga gemu kaso hillandin 24. Irisalan dersu 130 dersu bane. Woni ken ɲa lenki. Woni lehiyan xibare ɲa. Ha, on daga. وأما في الهدايا. A ti digame ɲimeni kamma daru dersunŋa. Ken ni, ha? Ha? Daru dersu lehiya. Maliki gango, mejha Maliki kunga tere hube kamma, na jexe ɲa heso sugonŋa, na sugon pesu ɲogomen do nanŋa. Yo, a ga na ɲi an ga ni hijana ya xa da an ga mina. Yo, hube ga n pesu ken xa ya ha ken konanda. A ti gella ga na ɲi an ga lehiya bagande ɲa di. Aha. فالإبل أفضل ثم البقر. Kebe ɲogome ɲa n pesa suyi. Ɲogome ɲa n pesa suyi. Ken palle ɲogomen dangi halle. البقر. Nan na ɲogomen betu. ثم الضأن. Ken palle jexen na nan betu. ثم المعز. Ken palle sugo nari. I sugo ɲa halle yere. Na ɲa xa lehiyan noxunŋa, i di sugo ɲa hillandi ɲa. I di sugo ɲa hillandi ɲa. Aha. ولا يجوز في شيء من ذلك. Anta gemme, anta dagana hoho suyi gelli lehiyan do hadiyanŋa. An ga ma Kaaba, mina kota be an ga hadiya be kursini, walla an ga heti hijana an ga n kara, an ga lehiya kursini. Lehiya ke keta a ga ɲa sugo ɲa yi ba, a ga ɲa jexe ɲa, a ga ɲa na ɲa yi ba, a ga ɲa ɲogome ɲa yi ba. A hoho su, ha ho yogo, defo yogo konanda, ken ga na ye su, anta gemma na ɲa lehiya. Meni sababu ni, إن الله سليم. Alla kisinte ɲa ni. لا يقبل إلا سليم. طيب. Ke hayi hoye ɲa yere kundu. Kisiyen babu ɲa. Aha. عوراء. Yaxa bane. ولا مريضة. Yaxa bane. Yaxa bane, digamen ga do hube yere kundu. Digamen ta do hunce ke, digamen do ŋoriye ke. Yaxa banaxu, a taxandini kati taxandu dantanto. Yaxa bane go wodi, yaxe ke kereya. Pew, digamen ta do huncen ta no, ŋoriyen ta no. Yaxa banaxu yogo wodi, yaxe ke moxonde xa nta hoŋalla. A noron daga. A si ŋeru ke do yaxe ke xa nti bane. Yaxen ke nga daga bane ŋerun digamen taxano. A yaxe lawa ɲinino, Na ɲi ŋerun tanu. Aha. ولا مريضة. Tammisa wotunte, ɲogon wotunte, na wotunte, ken xa nta wo sene lehiya yi, a nta wo sene hadiya yi. ولا العرجاء. Awa, البين. Awa, ولا العرجاء, ho jugumunte. Ho jugumunte. Ken xa hoyen ti telle. Ken xa nti telle, hube ga jugumu. A nta gemme, an na ke ɲa lehiya, an na ɲa hadiya yi, na ɲa jugumiye ke bayyin. البين ضلعها. A doppe ke tan kamma. Mona ta jugumiye ke tan kamma bangante ɲageni, a ga na sere su ga na ŋori a sikka ga nta ni nanti yelli ke a jugumu wala tere moxo ɲa wala kunu. A jugumiye ke hobe problème ke be gedi kita. Ama bataran kita. Aha. ولا العجفاء التي لا شحم فيها. A do ho xumante ajfa'u. Ho xumante. Kebe a xumen gira kita maga semben dengene, mana maga ketewun dengene, keten taxay. Ken mene ɲi an ga na xursiya, ma dinga bogu noxondi. Keten taxadi. A xuma. Awa kebire maxa ken kini. Tammise be i ga nda ɲimme basu tay. An ga ɲaxo ɲoxini tay. N ka ligo ŋa merin baso ke jaga xumante ga. An ken xa ken kinna lay. Nan talla daga baraje kinan ken alqiyaman kota. Ho sire, ho timmante. Parce que Alla di ko Qur'ana di, nanti xa maxa ho ɲa sadaqa, i ga na kebe kina xa ya xa ga nti ragana illa an taqmidu. Ha? Fi? Ha? An taqmidu. Xa ga xa yaxon taxani. A yaxon taxani ni mene ya, na raga xa nti linginda. A maxa ken deber de. An ga ɲini tam, naburu gumu waxati nuwa, nabure na woti, a na woti, a na woti, migedi sollun ciginda wure. A ga na konto bire be, i ga na a kursi, na me kuta kamma, araba gagene, aranti gagene, a, o ga na tona ke gaga seren taxo wona. I na taxadi ɲa sadaxa. Ken beti sadaxa. Barajente de. Honkini, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. An ga kebe mulla. Aha, on daga. Ken do kusuwa me ŋalla. Nga mulla na doroke sede sere. Doroke ba ga kaso a ga to an na sedi ɲege me ɲari keta, an na ta sadi mbi ca sedi dugu na kini sadaxa gumu ŋa. Anti baraje kete de. ويتقى فيها العيب كله. Hoho geni woyi be ɲa an, alle hiyandan padiya an na korosi. Sinen di tabane. Du dogoto an na ho kisinte murana ke ɲa lehiyan. On daga. ولا المشقوقة الأذن. A do ho be toronga boge. إلا أن يكون يسيرا. Ganta toro be ga boge, toro boge buccinne. Ama boge sirsiri, ken ŋa wosene, ken ŋa ɲaana. وكذلك القطع ومكسورة القرن. A do ho be toronga kuti, ho gebe ga kuti baka toronga, ومكسورة القرن. القرن, a do ben sonte ga ben ko sonte setti yogo wa kenda. إن كان يدمي. Gella ga na ɲi harsa tugonga hinne. Ama saha. فلا يجوز. A kenti telle, a ga na ɲi a kose a saha. Allah wa ɲaana, lehiya ŋa. وإن لم يدم فذلك جائز. Jaizu a dagante ɲaani. A wa go guma xa. Guma xa ra ga telle na ɲa hoye ŋa. Na ɲa lehiya ŋa. Guma ni kan ŋa. Guma. Ha? Benne ganta wo, Allah gari taga benne gante. Jexe ɲaani, na ɲaani, sugo ɲaani, Allah di taga bennente. A ra ɲaana lehiya ŋa. Ken peti lebu. To xa ke kara benne nga bogu hube keta a kose. A harsi tugo ɲampinne a ma saha hana. A maxa ke ɲa lehiya, a wotunte ɲa, maxa ray. Ke ɲa ho wotunte ŋa. وليل الرجل ذبح أضحيته بيده. I sere yimme wa bisini lehiyan n kursinden ŋa ti kitten ŋa. A ɲimme. A ɲimme. وليل الرجل. Ke rajulu kundu, sere su, yigo wa kendi, yaxare wa kendi. Ma yaxare lanta xursindine. Yaxare. Yaxaren xursindi ho. A sirenu, a daganten wala a dagante? A daganten. Ha? A daganten. A daganten ni? Ho honte. Ma yaxaren ga ma xursinden xara. Ha? Ma ga ma xursinden xara. Faren ŋa xa ti ŋa sallallahu alaihi wasallam, yaxarine yogo a ga do tammiso ŋa gi na gani. Tammiso yogo kenu hamulla nan kara, a di gidi linŋe ɲogo a muru, gidi kette. A tammiso ke xursi tay. Tammisa gumen ti i ra nta yigana minda faren tirindi sallallahu alaihi wasallam. A di faren tirindi. A ti a tana yiga. Parce que silamaxun kite, ha, mumayyizi, a ɲa mumayyizen xay, yaxaraxu ke ken nta ho toxo. Ken nta ho toxo. Xa o ku hatanbinu ɲaxaru, i ku maro hinundi nan kiɲe ken cigiray, gayri an gaba wodi gollun taxande, yugon xallen ni ke, yaxarun xallen ni ke. بعد ذبح الإمام أو نحوه. Kebire, yaxare, yugo, ho hora ile hiyan kursin. Yo, istinaban xa daga. An nan ti sere da lehiyan kursinda, ken xa daga. Yaxare be ra nan ti kursinda xaran. Ha, a na lehiyan payi na kursa da. Yo, lehiya, o na mpente honne yogo yere kundu. Lehiya maxa ɲa soro karagi wa kandi, o na daga joxo karagi xobota. O ni su kursita nanti lehiya nu, o soro karagi lehiya la, ma ho xallen nan duran xere xere a da ŋa i ŋanniyen ŋa. Ken ni bane. A hillandi, gelli yaxare la ganta kursindini, sere tana ra wa kursindina a batendi. A ga ɲa kina, walla a ga ɲa remme, walla gida ɲugo. Yo kursinde ke sa, yogonu a bidiyanu yogo kappe kente de. Yaxaren yogonu na ɲa, yugo ŋa na yi, an ga yaxare be lehiyan kursini, a na ri sigan karan ŋa, a nan kitte kera ga kundu. Kente de. An gidi wore, an di wore ita. Walla yogonu na ɲa, an gembe a kursini, a na ri, a nan duro ki kampella. Ha, a nan duro ki kampella ga, a na kursi. Ha, ke xante de. Se, faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a gari Sayyidina Ali wara i tanji kendo ɲogomo ɲeri be o xannen baranden ŋa, ma daga siga karan ŋa na kittera ga, ma duro kera ga. Yo hotana wa lehiya pinde xadi, alhamdulillah, ho gebe laxa hiya kendi kenga yogoni a ɲana, lehiya pore i na wutu tawa sahare yogo ɲana. Ken kabante ɲana, hore no ho sobinte ɲa. Ma hore no ho sobinte ɲa, sahar ndinden ta daga tay. Ya iri wate go ko tawa ken jarna, wonti ken toxon kono, maxa yogo wara hi yogo di. Nanti wa lehiya ŋa ten, lehiya pore ŋa ken jarna. Wonta rono ke inde tayendi. Ala kulli hala ga ɲa sahar ndi moxo su i ti hore ke, har lehiya hore ga he, horen ke ɲa ga nan ta geme. Wonda. بعد ذبح الإمام. An ga na lehiyan kursini, almami lehiyan kursinden palle. Yo, khilafu ŋa, Maliki mejhabinu, yogonu, mejhabi tananu kunti, a xa ga salli bane. An ke la an xallen kursina ka ho siren ke, awa, soxe ganti kebe di, a wara almami nda kursindi, an na kursindi. Aha. أو نحوه. Walla gelli ɲogomen ɲa ga almami maxa geni xalle, awa, an xanne mboto bire be, ke bire an xana an xallen deberi. ضحوة. يوم النحر. Xa xan kursinde ke walla xan barande ga ɲana kambire. Sallen kota. Sallen kota, wullu hambire. Wullu hambire, a ɲana kiye ɲa ra, a nta ɲana wuro di. Maxa ɲaxali buru de, i ti xumbeni salle ɲa, an ke naxu sate, keta ke, wuro ke de, o na lehiya bane keri du bane. Xumbeno do tiye na illa kere ayi. Lehiyan ke ɲageni, an ni walla, a xa ga na salli bire be, ke bire a xa na kursi. Ke ɲani, an da na daga me ɲa alqiyaman kota, parce que a ɲa baraje. Aha. فمن ذبح قبل أن يذبح الإمام أو ينحر. A ti sere be ga na xursindi, sada almami ga xursindini. Aw, an ga de, awa, an lehiyan xannen bora, sado almami gi xallen borana, أعاد أضحيته, an na an cagene an lehiya ke ya, an gedi kebe deberi, an ta wosene. Tiberi Allah ti, لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. Suratul Hujurat. Yogonu di ke aye feseri na wurundi ke ga kamma. Yogonu xati Allah ga ti, فصل لربك وانحر. An na woncalli na baranden deberi. A ɲeme. A ga salli bana wose. Yogonu xari ti ke. Aha. ومن لا إمام لهم. Xa jama be almami nta xa maxa, a ga debi lemme yogoyi, almami men nta xa ku maxa, sakke ta xa na salla xaro deberi, sakke ta xa na ti almami nda xursindo xa na xursindi. Ha, ken, aha. فليتحروا الصلاة. فليتحروا, i na i xuderinden deberi, i na ti dumun dumunde. Na hon dumun dumun. Ha, an daga ho muru kompon bitendi. An ga da ho muru kompon bitendi, an nan kitte ɲa kundu. An kitte kinan xusa daga xene a kamma tabana loxo de. Ha, man nan kitte ke yalandiya. Na ti na dumu dumu. Na xolen dumu dumu. Ha, kento. Ha? Momunde nde dumu dumu nde an kanti bana. I ga na ti xole na momo, ken ni an ga n kittu ɲa ɲaana na hoyo go mura ga yera ga jindi. Xa dumu dumunde, sere ke be Allah nti xinini. Xolen xawa xinini. Ha? An na ro nan tere ji ke wure daga. Xirse go n jawona ra nti xinini. Xa n da ro xole haka ŋa dangine. A terne ji ɲa wure nan dangi. Kawa fiɲe. Ha? I debe xoore ŋa, i ga sigira su keta de, i di salla xaron debere. An xawa i salla xaron debere. Peut-être keta almami duguta xutuba ŋa de xursinden deberi. I na ke su xudere. Alhamdulillah, ken di ɲi xibarun kutunto ɲan me, ke telefon kiye di. An ga hare gunne ya da an telefon ŋa ma, ale de telefon ɲa ɲa, almami xursinde, a xursinde, a ɲeme. صلاة أقرب الأئمة إليهم وتذهب. وليتحروا الصلاة. I na salle ɲi xudere أقرب الأئمة إليهم. Immanko benu ga ntintiya. فذبحوا. A di xursundu i nu su jate laga. Ti i sere tintunŋa. Aha. ومن ضحى بليل أو Sere be ga na lehiyan bagandi wuro ɲa di. أو أضحى. Walla an gere hadiyan bagandi wuro ɲa di. لم يجزه. An ta ŋa sana misale sasa, ke lawa yogo kitana, hinun ta bana. Yogo wori ti salle ɲaana xumbene. A ken xusa ɲaxali bura ya, a xusi lehiyan keri wuro keri dubane. An ta wasana. Walla yogo lenki ani sallen kota hana ama lehiya kita. Bon, a ri kita, a ga kitana ma kiyen ga xenne. A ri lehiyan xursi. I ta xanti wosene. Fo kana xumbene a du. Yo soxe ŋa tuwano maxa keta sa. Kota hana nelle. A do bita hillandin ŋullu ha kannan pe suhunen. Yogonu ti kota hana ke nelle. Ken ɲan pe su bita hillandi ke wullu hambire. Yogonu xa ti ayi bita hillandi ke wullu, bita hillandin ni awa xursindu kota ɲa, kota hanan ni awa xursindu kota ɲa. Ange awa, angeri alle yan kita kota hanan nelle ɲa yi, i ta na dugundi bita hillandi ŋullu ha an na a xursi, ken ɲan pe su. Xa wurun pin ken pe, maxa deberi wurondi. وأيام النحر ثلاثة. Ke bire keta, a ha mullana kono danga keta, kan bitan pakkeni, an ga ma lehiyan kita lenki, xumbena ngeri kita an na xursi, xumbena halla ngeri kita an na xursi, Alhamdulillah na ken ko ma xursinde ke xenpe kota bane ay ba. A ti ay xursinde ni bito sikki ya. Ha, banan jalle linge ɲande, a ga na saha ɲammaxa, an ca hante. Ha, a yuruwe ŋanda. Bito ku sikki. Har Allah ma nafilan cume muran maxa. A su ɲa yige ndo minne ŋata. Maxa harame yiga doro. Ke ɲanta. Aha. Aha. يذبح فيها. An ga xursinde ɲana kumbitondi. أو ينحر. Walla an na baranden debere. إلى غروب الشمس. Gelli bere ho. Ma kiyen ga n xanu, tanga ma. آخرها. Aha, tanga maxa, ma kiyen ga n xanu bita sikkandi legere, ni bita sikkandi. A legere ŋa na kiɲe ta, kiyen xanu ta, ma waga keta. A hara yogono ga daga digamu mi ga tini bita naxatandi ɲimme Allah xursinden do, Allahu alam. A jumhur ni kiya kamma. Kebire, a toxo mine wora ga hamuna noxondi. Yogon na ti sasa. Lehiyanun gobo ŋo maxa. Wona ho xursi lenki, wona ho wara xumbene. Nani i su xa waxa maxa. Wona ti ala kulli hal. Axa ga na ho dugundi xumbene. Na awa, kota hana ŋara na wuta xanne maxa nan daga keri bita hillandinŋa. Wonta tini lehiyan tan maxa de. Xa bita hillandi ke, bita hana ke fasanŋuntaxu ken xoni dan toxo. Ken dan toxo. Aha. وأفضل أيام النحر أولها. Amma ŋori. Xursinden ŋa ɲaana bito ku sikki su di. Sallen bita hillandi, bita hana, bita hillandi, bita sikkandi. Alla wa lehiyan xursinu ku su di. Xa kan fasanŋuntaxun nan xoro sirisiri, kan darajan xoren ni sirisiri, ken ni sallen kota hana ɲa. Ha, o ga telle salla xaro ŋa kota ke be de. Ha, ken ɲa ni fasanŋuntaxu xoren ŋa ken kota da. Yo, ke xursinde be hay konni kundu. Faren da ko sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ti banan callen kota. Komen ma golle su deberi hube ga linŋa Alla da, nan xoto na horen jo. Alla da. Mana, na daba xursa Alla da. Ti betiye ŋa. Keni kawa fiɲa de. Hadamarenme. I kalle ga moxo be. An na me ho yonkinte wutu na a horen bagandi. Alla na illa n jakkini na baraji xoren kina ŋa ti ken ŋa. Amma ta Alla da hadamarenmen doro. Iriwa anu ŋa nanti, an ga na, an ga jexe ke be ɲaana lehiya ŋa alqiyaman kota, Alla wa n barajini ti ken jexe yintin jatemme. Wato ken gabe ɲaani. Aha. ومن فاته الذبح في اليوم الأول. Kota hana an ga na n piri a lehiyan cankuwa, walla an ma jaxa xobonte ya kita, walla xalisi me a me ɲa maxa, Alla da ŋori jaxa bita hillandin ŋa. Aha. إلى الزوال. Aha. Kota hana, an ma kita suxuba ŋa ma kiyen ga, salle hana ŋa dangini. Alla nellan kita. Aha. فقد قال بعض أهل العلم. Tuwanu ɲogonu ti. يستحب له أن يصبر إلى ضحى اليوم الثاني. Amma ŋori. Ti ho sire, ke be haram perengene, an na wara xumbene wulluha. Amana bita hillandi wulluha. Ken nan pesunta dina kota hana nellen ŋa. An na tiyan xoni keri wulluha ŋa. A, ke hige be yaxe la baka kendi de, dena nellan xibare de. Ha? Dina nellan xibare. Awa keta ala kulli hal, an geri xursi waxati su, yo, awa ŋa tana xa digamen pay do fasanŋuntaxu ke ya. Aha. ولا يباع شيء من الأضحية. A haya konanda lehiya ke tiye ŋa na kita ɲaana kan moxo. An ga ɲa keme xalisin xannana, i maxa hari bane ga ga lehiyandi. جلد ولا غيره. Hete ɲageni ba, benne ɲageni ba, koɲe ɲageni ba, a su. Ayinte ɲageni ba, maxa hoho gagede. Hinu hilli, a ɲimena toxo tayi, a hete kuda, a bennu kuda hoy, walla a na sedexe. Xa maxa gaga ken xo. Aha. وتوجه الذبيحة عند الذبح إلى Bo ke bire, a ga ta maxa gage. Xexen dana le awa alle hiyan xexene. Ni tugana, a tugade ɲana meniya, o maxa xexen dana i ga tini xexa muso, xexa moxo. A wure ni a xexa muso. Muso ɲani, an ga tugana kebe. An ga na awa xexen dana n tugaden bogu, a xexa muso ɲa kine, a lehiya noxondi, an di ho gaga. Ho sire ŋeni kebe lehiya. Xa sehe a ga xexenanda ti jonko be 220 na xalisin kine. Yo, an ga na hinne keta na tiye be kine ken ni ken ŋa. Xa ga na ɲi xexen dana ŋotu, i halle hiya ke xexene, an ti xexa muso kinne, an ti dungene. Donc, ke bire xexa muso ke ni jonko ɲa yi. An ta gemana jonko bugu lehiya ke di. Immanci ntammise ɲa ga na ɲi, an ti gemana xexa muso bagande di. A na xexanda ti jonko ŋa, gella an ga na ho sedexe kene, an ga ma ho sedexe xa, a honta ŋa, an ponte. Aha. وتوجه الذبيحة عند الذبح إلى القبلة. Xursinden xa i di xenu. An ga na ɲi xursinden deberini, sere an ga ɲamerini, an na xursindu ho ŋa, an na jonko i kinba kan ŋa. An na soxondi i kara ten kamma, kara nogen kamma. Gella an ga heti noginte, an ga xursindini ti teɲe. Xa ga na an geni noginte, an ga xursindini ti noge ɲa yi, an ke ngolle ɲana ti noge ɲa yi. An ni soxondini minna, an na soxondi ten kamma, tanu ŋa sahelindi, yimme ŋa bamboxondi. Xa an ga normal ke, an ga awa gollini tan te ɲa yi, tanun telle bamboxo ɲa di, yimme na da sahelindi. Xursinde na maxa hoga maxa. Aha. وليقل الذابح. Xursindana na ti. بسم الله والله أكبر. An di gollen joppa ta Alla toxon ŋa, Alla xoren ni. A di n birandi na seɲinda, na ke daba xayinda. Min ga xursini. Aha. Ke bire. وإن زاد في الأضحية. Gelli lehiyan xursinden ɲa ga na ɲa, an ga na jidinde ɲa bisimillahi ke kamma. ربنا تقبل منا. Alla, an na ke sadaka rogoda. فلا بأس بذلك. Basinte. Yere kundu keta, o ni tambihi ɲana mene kamma xadi, xursinde ke, a ga ga xorti o xorti. A ga ga na a ga lehiyanun xursi, hara xursindi ho tana ga na ɲi lehiyan ga he, a wara yonkin nan bogo hana de, sadan bicca, xexenden joppa. A wara ma yonkin gan bogu birebe. Maxa xorti, walla ma lehiya ɲani i to ga na xursi, o na buttun bagandi karama, o ni bi, o na hoy. An ke na xusa a xursi bane pawa, an na noxon kara. Na ɲi yonkin ma bogu harsa maxa ken deberi. Maxa yonkin lixi hetendi. Xursinde ke lixinden ŋo sey. Parce que yonki ke an bakawo. O wa ke xa hamu. O ga hube hamunu xadi na tambihu ɲa xa kamma. Maxa ri daga deberi, lehiyanu sikki naxati karagi wa xa maxa. A ga nan xusi su sigindi a ra ŋa, a ga ke xursini ke yaxo ŋa, a ga ke xursini ke yaxo ŋa. Maxa ken deberi. A do xadi na tambihi ɲa xadi xursindi ho ke be an ga mulla na xursi. An gedi tun nanti daqqu ŋoyi, a minindi hana. Ke bire, an na xursi. Wo ta xa maxa xursi me yaxo ŋa, parce que an ga na xursindi ke bane yaxo ŋa, a hatu nanta ha kalla kundu. Yonkin cu kanna kalle ɲa, maxa keri sada an ga kerni. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, a ri sere yogoyi tammise ŋa maxa, lobo ŋa maxa, a lobo ke kamma xirti xirti, a wa a liŋondini. Tammise ke a hayini. A tara a ti kati hulana, an ni mulla na ke tammise keriya ba sada an ga kerni. An ni mulla na keriya ba sada an ga xursini. Axinu kalle liŋe. Kalle liŋe. Allahu subhanahu wa ta'ala de hadamaren men loro. Malakal mawti ga yonki lagana moxo be. A ga na Alla ga n paxa harallo, o ku benu geni birantonŋa, sara ga kiɲana ɲimme. A ga na ɲa a wa n ma ya, an paba ya, a wa n da ke, a wa n da ke, an ɲaxen ga fasan fasa, kalle malake ga ɲana moxo ke be, soro hilli nta kallan jondi. Jamais. Sere baane ga karan jondi ta an xibaaren cuwa bon. Ke bire, xa maxa dabanun ciginde haranŋa, a xa yi xursin, xursi, xursin me yaxon. Se Xalilu di jikku gobo ko xursinden xibarun di. Xo faren ge do ɲameri sallallahu alayhi wa sallam. An ga na yi xursindini xadi, ɲa yugu kenden tenŋa, maxa du yugu bandi xursinden bire. An cembe lo xursinden di, an na lobu kenden te muru, an na lobo linŋondi. Faren di kesu sebetindi, sallallahu alayhi wa sallam. Lobo linŋondi. An geri musonu ko nga tini, a xursi deqis. Ke ŋureniya, an gedi ray tabane ta na ɲaxa paw daga na ta. Mini sababu ni, dabanu ku i ku ɲangan xateyen xenpanni kalle ke waxati ɲa. Mais lobon linŋe he, an ken xawan kitten birixi baraxana. La axi. Ken ni na yangan xata. An ga ma moxontu, an ni junubun kitana. Maxa ken deberi. O ga hube hamine de xadi. Esigi, hube tiye nganta yigene. Ken xarawa xursini ba. O nta sigana. O nta here yigana. Kundu me xawara yo maxa kanundi. Esi kun xarawa xursini. Ra xursini. Here ngam maxa. Alhamdulillah, an peri demunta wa maxa. Kallelley. Yonkin ba ke a tampi, a tampi. Alla wa lobu linŋe ŋuta na xursi. A na tuma na daga sedi. O tugunu ŋa nde ma ŋa la siyogo. Yonkin ba kenda kita pere sa bito hilli walla sikko baka. A do yonkin ba ke ŋa me. Kankan bara ke a ga na ɲaxa law ɲeŋa sasa. Legerun ŋa keta kankan bara ke xoxe a ma na hete ke girindi bake. I ti i na si ke hay, i na xursi. Parce que an taxa birene. Sigumen ti rantey. Sere wori, i da a dema, a da si ke xursi. Ke bire daga sete. Daba be ga nti gene, a ra wa xursini, hinne nce babunda. Parce que hinu yogono a dabanun xa kitana, i ga na i jogi xutu xutu xute ɲani, mais a ra wa dallana, an terini saha, a ra dallana xa, awa, a da toranga ke, an ga tu ke da a ranta hoyin, a ranta xa ɲana, a keri duwan. Si yogo de mu jikke be ga maxa, jikke ke gille ɲani honne. A gedi sitana hena ga sillen cigi kundu. Nan bonte kamunda yanqante. Noxon daga gemu hoye ke a na ɲaxa padu yanqan. Bo kummenu keta. An ga na ken toxo kundu ŋa kella wa bito menu walla koye ɲime ɲana anti kalla. Mais ke mena na xawa me deberini. An na xursi. An na xursi. Ke bire, xursinde da na ken da ba xursi. Awa, ken xa na nda baraje yogo ayi na a bagandi yangan xate ke noxondi. Parce que dabanu ɲani, awa, maxa i wara yangan xate nda, a xo tuwanu ngeda a bangando da, o geda famu yaqina, o ga sexeyi, hara ɲinan kalanŋe ɲa an ga na tugu. An nan xawa kota san nan daga hayya. An ga na ɲa gedi ɲine be raga, an na kere, a na kara joyedi. Xa bito hilli sikka an di tugu, an ma daga hayi, kalanŋen di raga, an ta yigene, an ta minni, an ta kalla, ma dullen do taxu ngedi keri, ke maɲi. Ke maɲi. A ga ɲa moxo su di yonkinte ɲa. Yalla lagano dema. Soran kara. On daga. Ni tini soran kara, ke ɲa digamen ga gelo. ومن نسي التسمية في Sere be ga na xursindi, an nan xawa bisimillahin kono, xa munga ma bisimillahin ko. في ذبح الأضحية. Alle heyan xursinden di walla tammise yani ciye hajuwan ŋa walla immance walla yogo an bisimillahin ko ŋa an xusanta mungu. فإنها تؤكل. O ni gana. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا. Mungiye ɲagene Alla nta junubu rona ŋa ti ken ŋa. وإن تعمد ترك التسمية. An ke ŋa na ti na ma kiɲe bisimillahi ko ŋa xari xursita. Amma mungu an xusa toxono ŋa na wuta xa ne maxa. لم تؤكل. Ken ta yigene. Parce que an di awa, Allah subhanahu wa ta'ala diga an xannen ŋa xa an di girindi. Allah ga ti awa manna xa ga nta ho ɲi gana xa ga bisimillahi ko ken di. An ke ma duŋe ti ken ŋa. وكذلك عند إرسال الجوارح. An xaɲe ho, an xaɲe ho, wullen ga maxa ŋa na daga xaɲe, walla maraha, walla tamme an ga na kata na bisimillahi ko. Wullen xaɲe moxo ni ke ɲa, an na kacce la wullen xanne ŋa, an da na daga xaɲe, an ga na gundu ho ŋa ra, an na ti bisimillahi, an na wara daga na. Xa na wullen ŋa ra nan daga yala digandi kundu ŋa, a ga na hube raga da na ra ma, ken peti sere an xaɲe moxo ŋa. ولا يباع من الأضحية. Maxa ho, a xa di ille digamen ŋa na, lalla digamen na tartibi. Alle hiya, a do an toxon xullen tammise, ken ŋa ni manci tammise. Maxa ho gagedi de, wo nuski, walla beti hosu, sere a ɲage ti ke problème gede an kita fo ka na tammise keri. Walla na a wasa ɲogome keri walla ho, maxa ho ho gaga. لحم ولا جلد. لحم ولا جلد, maxa tiye gaga, maxa a hete gaga. Maxa noxo hete ke de, an ga tinne hete bane ke, awa, duguna gaga, ay. ولا ودك. Wala wadaki, a do kete kawante, kete ke be ga kutini baka noxondi. Axa kete ke be xorono baka noxondi. Maxa ho ho gaga. ولا عصب. Maxa ɲime gaga. ولا غير. Ɲime. An ŋa tu garanko, i ga heto kullipi, i ni tiye ke ɲime ɲa bagandini, i ga kawandini, i ga bogono, i ga lihindin tay. ولا غير ذلك. A do ken tana. Ho ho ga ti ken ŋa, ho ho ga noxondi ya. A ga ɲa benne ɲa yi ba, a ga ɲa yinte ɲa yi ba, an da lehiyan kere hori nan tin pajun ŋa benne ŋa. An na gage, walla a yinte na gage ayi. A kine walla na ti a yi ɲimme hajun ŋa, xa maxa gage de. Aw sege? Ma soran kara. Aw sege? Yalla lagano dema. Assalamu alaikum. An pali, ho nta gagene bakke. Ko sasa, an ken be gelle yan kari. An ɲime le mun ŋa maxa kanni. An ni hete no ho yan kine. Bon, i kun xaru na na gaga. Est-ce que ho ta? An ke me wore yo. An ga na tunanti wa gaga na an ni kaba. Maxa gaga an ke ɲamereyen kamma de. I ga na ga an ɲa woli ŋa, i ga na gaga an ɲamereyen kamma, an ɲa ndi gaga de. An ɲa, i ga na gaga an ɲamereyen kamma su, an ɲa ndi gaga. Junubun ti kun ŋa. Lemine ŋa na ho buren deberi. Ha? Na ɲi xirse ŋa xalayi. Junubun ta lemine ŋa, junubun ni xirse ɲa. Lemine ŋa na ho siren deberi. Baraje ni xirse ɲa da. Baraje ni xirse ɲa da. Wa nanti Allankute ɲa hayi ke, komi waxatinu ga dangi, waxatini yogo i na ti daba ŋa na kara, a ga jibe, i na ti lomunu benu ga ma bari ko kulla wa i gana. Xa xirsun kullanta i gana la. Ho ho ga harami xirsen maxa, a harami leminen maxa. A harami leminen maxa. Maxa lemmen ŋa ra, a ga ho haramunte ɲigana, ken ga yanqana horen noxondi, maxa ken deberi. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a do Al Hasana walla Al Huseini yani, geri ti jakkante meren ŋa. A geri hunce wutu ba ka noxondi, a sonk, faren conka tana wara. Ti sigamatu nanti i ke di i dunkonu, jakkan parami, sadakan parami maxa. Ke bire, sere na mexire me ŋa ra, a ga ho bononte ɲigana. Yani, assalamu alaikum.